Nyob zoo na, kas thuaj no nws tsis zoo thuaj ntev na yom, thiab tsis zoo thuaj tas li na, vim hais tias nws kuj muaj khuam xiaj thiab yom, thiab ib qho los nws yog yus tus kheej thiab na, nws muaj khuam loj thiab. Thaum yus tau uas 50 lias lawm no ces kuj xav tau 100, tau 100 lawm kuj xav tau 200 300 thiab no ces nws muaj khuam loj no yom. Qhov tias nws muaj khuam loj no ces txhua txhua laj yeej muaj, tab sis qhov hab tsis pub thuaj li tias kom muaj kam lais yeej so no ces tab laj nws muaj kam piaj pees na. Ib tsam uas xu ntawm no na nws kuj ntsuab liab tiv no na yom, tab sis ib pliag nws tsis ntsuab no nws cia li phem phem ntsuab liab ntsuab liab nws tsis zoo nkauj ces ua rau yus xiam thiab no ces thiaj li tias yog koj muaj kam lais nyob rau xu no lawm no ces toj pais no tsis thuaj los tau uas so, thaum twg muaj sij hawm na thuaj dua los tau vim tias hnub no koj yeej kev tau kam lais lawm no na. Ces thiaj li kom sawv daws muaj vib nais thiab. Ib qho los yuav tau saib xu no yom, saib uas xu ntawm no koj puas nkag siab, yog koj nkag siab lawm mam li thuaj, thiab saib lub tab laj no yom, Sui vos los yog Ethereum vos los yog tias BNB vos los yog tias lub twg na thiab koj nkag siab koj mam li mus thuaj lub ntawd xwb na. Koj yuav xub xais lub koj nkag siab koj thiaj xam maj yuav xab tau kam lais, los yog hais tias koj thiaj xam maj yuav kev thaum koj tiv loo ntawd los tau na. Vim tias yog tsis muaj lub koj nkag siab no ces tsis paub tias koj yuav mus tos cas vaj tab laj nws zoo li cas koj thiaj yuav thuaj tau thiab tsis paub tias koj yuav mus thuaj lub twg koj thiaj xam maj yuav kev tau qhov koj tiv loo ntawd na. Ok, ces uas kuv yuav thuaj tom Sui thiab Ethereum na, ob lub no pom lub twg los yeej tau na, tab sis thuaj tom Sui ua ntej na. Ces ngov ntawm kuv yog 300 na, 300 no ces yuav muab laj ua nyiaj kib no ces poob li 6 lab na, poob 6 lab lawm. Ces peb mam saib mam xub xav pais na, kuv yuav thib npais txhua txhua theej los txhua txhua maib thiab kuv order pais seb sawv daws puas nkag siab na yom. Yog leej twg tsis nkag siab los kuj xam maj comment rau qab no los noog los tau na, kuv mam li qhia rau sawv daws thiab kom uas nws ntxaws tshaj qhov no ntxiv na. Ok, maib thib no kuv pais yog 21 na, order no tam xwb pais na, tam xwb pais na. Xav hej thib maib no kuv tam xwb pais na, nws kuj tsis yog ib qho twb yog ib qho nyuaj nyuaj na, yooj yim xwb. Nais thais nis thib kuv thuaj tas li, yog hais tias koj yog ib tug tiv tam saib kuv tas li no ces koj yeej nkag siab tias kuv nyiam thuaj li cas thiab kuv pais li cas na. Kam ib qho ntawm kuv tsis yog siv kam ib qho npaj tias nyuaj nyuaj na yom, nws yooj yim xwb na. MACD sib txiav nce sib txiav nqis los kav liam, yog hais tias xu no nws xab lab li no ces kuv yeej xab lab pais raws li na, ces qhov no yom, nws kuj ntsuab ntau, ok, vim pais na, ntsuab ntau nws liab ib theej xwb rov qab ntsuab toj lawm. Ces nws pom ib maib qhov no liab kiag ces kuv thiaj tias ua kaj thiab kod xwb ces maib no kiag na, ces thiaj li kod xwb kiag theej ntsuab no na. Ok, ces yog maib no nws tsis liab ntsuab toj lawm ces xiaj na, tiag tiag mas nws yuav tsum ntsuab toj vim tias muaj ua kaj ntsuab ntau theej na. Rov qab pais yog uas 21 liam qub no order no, txawm hais tias nws liab los kav liam ntsuab los kav liam yeej tam xwb na, tam xwb pais. Ces yog tias peb los saib xu pab cub npas li tias tam sim no yom, qhov nws nce pais ces niam tab nws kuj pais txog na los yog na. Lub xoom xub nyob puag saum no na yom, ces nws kuj tshuav tsis ntau xwb nws kuj mus txog thiab, tab sis yog tias nws yuav phab tua li nws yuav tag qhov no liab qhov no los nws muaj ua kaj thiab na. Ok, lub pais na. Ces ib qho no yom, thaum peb xiam lawm peb xeem kej peb yuav saib na, hauv qab hauv no na, uas, ok, ntawm no na, lub pais ntsuab tau na, ok, vim pais na. Hauv no na yom, nws ntsuab tsawg kawg plaub theej yom, qhov no kuj tsib theej thiab. Ces saum no nyuam qhuav peb theej xwb no txhais tau tias heev xwb nws pib tag zuj zus los, pib tag zuj zus na ces ib pliag no ib maib no liab es rov qab kod xwb pais na, ab caj nws kuj muaj ua kaj liab kiag ob theej khub los muaj na, ces nws kuj yuav xiam thiab, tiam sis no tseem nyob rau ceev vab qub ces rov qab pais li qub xwb na, 21 li qub tam xwb dua na, tam xwb dua. Hnub no kuv kuj tsis tau trade na, tsis tau trade li os, peb pais saib pab vam na yom. Vim ob maib pas tas ntawd ces 100 pes xees na, ces kam lais yog 39 xwb, nyuam qhuav pais ob maib pas tas ntawd xwb na. Ok, li kuv hais na, order no kuv kod xwb los, cia seb nws puas ntsuab tau vib xub thaib na. Nws zoo kuv hais na, hais tias tiag tiag mas hauv qab no yom, peb saib tuaj mus mas nws ntsuab ntau theej nws mam liab, tiam sis nyuam qhuav peb theej xwb nws twb liab lawm no ces txhais tau tias heev xwb pib tag zuj zus ces nws muaj ob maib liab li kuv hais na. Ces order no nws, ok, rov qab mus piv tau ntsuab vib xub thaib thwm tau tias vim pais xuam ngam na, ces vim yog peb maib tiv lawm na, peb maib tiv lawm os. Ces maib no yog maib thib plaub lawm na, maib thib plaub lawm, rov qab pais yog 21 liam qub xwb. Pas tas peb pom tau hais tias theej ntsuab nws rov qab mus piv ntsuab vib xub thaib na, ces txawm MACD sib txiav los hais tias nws muaj volume dawb no los kav liam yuav rov qab tam xwb dua na, tam xwb dua. Yog hais tias theej no nws tsis rov qab mus piv tau ntsuab vib xub thaib lawm no ces yog nws liab tau nws xiam no ces toj pais peb mam li ham ceev vab tshiab mam li kod khais los mus li xu tim no li ob peb theej no los tau na. Ok, lub npais seb nws puas xav maj piv tau ntsuab na, order no rov qab tas xwb li qub los. Yog hais tias koj nkag siab lawm thiab koj pab xaus kas lawm no ces koj los saib kiag, los yog tias koj los trade ib ob maib xwb koj nkag siab tias lub taj laj nws khiav npaum li cas, nws khwj thij li cas koj nkag siab na. Tiam sis koj tsis tau nkag siab txog qhov no ces koj tsum xub xav kom nkag siab txog qhov no koj thiaj xav maj xav tau kam lais na. Ok, vin pais thiab na yom, vin pais thiab. Nws yog plaub maib tiv lawm na, plaub maib tiv lawm. Ok, ces maib toj pais no rov qab pais 21 li qub xwb na. Kod xwb pais na maib no na. Tas xwb pais dua na. Nyob rau xus no yom, nws zoo nkauj na. Nws yuav yog ib xus thib uas ntsuab lias tiv na, ntsuab lias tiv pais os. Ces nws kuj tseem tsis tau yog xus thib xab lab li na, ces rov qab tas xwb lawm pais xwb na. Sw ngam na, xus no mas nws zoo nkauj na. Yuav tsum xub xav kom nkag siab thiab yuav tsum nkag siab lub taj laj thiab koj yuav trade ntawd koj thiaj li muaj kam lais na. Yog koj tsis nkag siab ces lam tau lam trade no ces nws kuj yog ib qho zoo thiab, thaum nws zoo nkauj koj kod xwb kod xwb los kod qhais kod qhais lias tiv pais na. Tab sis thaum nws xiam ces koj yuav tsis xav maj kev tau na. Ok, xiam maib no na, maib no yog maib uas ob plaub yom, maib thib tsib ces xiam na, maib thib tsib ces xiam lawm. Ces peb pom tau tias maib xiam nws rov qab los piv liab vij xus thaib na. Ces maib no kuv yuav pais yog uas 46 kod qhais li na. Txawm hais tias nws ntsuab pais los kod qhais kiag, kod qhais maib no kiag. Yog hais tias theej toj pais nws tsis xav maj yuav los liab tau ces peb mam li kod xwb na. Ok, order no, maib no yog maib kev na, maib kev maib pas tas xiam na, seb maib no nws puas los liab tau vij xus thaib lawm na. Ok, lub pais na. Tab sis nws kuj tseem xiam na, maib no qhov thib kuv kod qhais no mas kod qhais raws li maib koj ua ntej kuv xiam no xwb na. No, ho yog hais tias nyob rau xus no no ces nws ntsuab lias tiv na, nws liab ib theej xwb na, liab ib theej xwb ces rov qab ntsuab toj los. Ces ntawm no nws twb liab ib theej ces ua kaj maib no rov qab ntsuab los yeej tau na, tab sis kod qhais li maib pas tas kuv hais ntawd yom, nws rov piv liab vij xus thaib ces thiaj kod qhais li ntawd na. Qhov no yog pab xaus kas no. Ok, vin pais na. Pab xaus kas thib uas yus twb kheev trade xiam peb zaug los mus lawm, los cawv cov thiab thiab li no tas li los mus lawm ces thiaj pais raws li no na. Ces yog hais tias nyob rau Ethereum thiab Sui no mas kuv yuav pais no, tab sis hais tias nyob rau tom uas BNB los yog tias Solana no na ces kuv kuj yuav tsis pais no thiab na, vim hais tias tsis tau nkag siab lub taj laj ntawd no na. Ok, ces uas maib no, 21, maib no rov qab tas xwb dua. Tas xwb pais na. Yog hais tias npaj no nws liab lias tiv los mus ces maib no xiam na, xiam os. Tiam sis nws tseem nyob rau qhov khwb niam, nyob rau qhov khwb ces li kuv hais na. Ua kaj thiab nws ntsuab nws tseem muaj ntau na, muaj ntau yom, dawb thiaj tas xwb dua na. Tab sis tias maib no nws tsis xav maj nws piv tau ntsuab lawm ces toj pais peb yuav kod qhais xwb. Thiab yog dhau maib no na, dhau maib thib peb no na, ces maib toj pais ces yog nws ntsuab los kav liam thiab yuav kod qhais dua thiab. Kuv mas nyiam pais li no na. Ces yog peb maib plaub maib ces yog nws, ok, vin pais vij xus thaib na yom. Ok, vin pais thiab na. Ces zoo sawv daws pom na, xiam ib theej na yom, xiam ib maib qhov no na, xiam ib maib qhov no ces kam lais 122 na. Ok, ces maib ntawm no pas tas peb pom tau tias nws rov qab mus ntsuab vij xus thaib dua thiab os. Zoo yom, maib liab xiam tom no thiab na. Ces uas yuav rov qab kod xwb dua, maib no kod xwb dua na. Ok, tas xwb pais na. Sawv daws puas xav kej pom thiab uas peb trade los txog qhov no lawm na, thiab kuv xav kej pom thiab kuv pab xaus kas los mus qhia rau sawv daws paub tias no na. Tom no mas nws ntsuab lias tiv na, ntsuab lias tiv li tias nws ntsuab zoo nkauj los mus tiag tiag mas nws yuav tsum liab zoo nkauj los mus na. Tab sis nws muaj cov theej uas xab vee piv vij xus thaib no na yom. Ces nws yog ib qho tias nyob rau xus no, pab coj npas ntawm no na, nws phab nyam muaj kam piaj pees zus lawm na. Ces qhov no yog qhov thib tias yog muaj kam lais ces yuav tau so thiab nws nyob rau cus uas yuav toj pais no nws muaj kam piaj pees ceev na. Ok, maib no nws tsis xav maj piv tau ntsuab li dej saum no lawm. Ces npaj no yuav los mus vij qhov li no na, hais tias ob maib liab na, ces maib thib peb ntsuab. Ces yog maib no nws ntsuab no mas nws kuj nyob rau ceev vab qub yom, hais tias ob maib liab ces maib thib peb ntsuab kod qhais toj, tab sis maib no rov qab liab lawm no ces nws kuj, yog hais tias yuav kod qhais toj los yeej tau thiab, yuav rov qab kod xwb los nws yeej tau peb maib liab na. Ok, 45 order no, kod xwb pais kiag. Vim hais tias nws mus ntsuab tsis tau na, theej no nws mus ntsuab tsis tau na. Yog theej no nws mus ntsuab tau no ces kuv yuav kod qhais los, vim hais tias nws yog theej thib peb ne, es rov qab mus ntsuab no ne, ces theej thib plaub liab toj no ne. Tab sis theej thib peb no nws rov qab liab lawm, nws tsis ntsuab tau ces theej thib plaub no kuv thiaj kod xwb pais na, thiaj kod xwb maib no. Ces kam vij qhov ntawm kuv los yog thej ni ntawm kuv no ces kuv pais li no xwb na. Ces yog tus twg nkag siab thiab los kuj xa maj pais tau, yog tsis nkag siab thiab nyiam los kuj xa maj xưp xam kom mus trade los tau na. Ok, vib xub thaib na. Vib pais na yom. Kam lais yog 144 na, 144 lawm. Xiam ob maiv yom, ok. Ces maiv no yog maiv xub thaib lawm na, yog hais tias win no ces peb so, ho yog xiam mam li pais ib maiv ntxiv na. Ok, rov qab pais yog uas 21 liam qub xwb na, 21 liam qub xwb. Xus no nws phab nyam muaj kas pheej peem zus lawm. Ok, kod khais na. Order no kod khais tsis laib, qeeb zog na, kod khais tsis laib kav liam na. Ok, yog thaj no kod khais tsis laib ces peb mus nyob tom Ethereum seb zoo cas na. Ethereum nyob rau xus no nws kuj liab nias tim los mus thiab. Ok, tau kod khais tsis laib ces maiv nyob tom no kuv yuav kod khais tom Ethereum na, vim hais tias Ethereum no los nws kuj zoo no thiab na yom. Liab ces ntsuab ces liab kiag thiab na, ces order no tam khais pais tau lawm na. Kod khais tom no then tom uas xus thib uas kod khais tsis laib na. Seb zoo li cas na, xus kod khais laib no ces twb win pais na, win pais los tab sis kod khais tsis than li, qeeb zog lawm ces kav liam. Nyob rau tom Ethereum ces kuj kod khais laib thiab los mas, kod khais laib thiab ces thwm tau tias liam tau khais, yog xiam ces pais maiv ntxiv, yog win no ces peb so, ces yog maiv no win no ces peb yuav so na. Nyob rau xus thiab Ethereum no kuv xub xam los ntev lawm tias kuv twb trade los tau ib xuaj no ces kuv nkag siab na, ces xa maj thib trade twg tau tag nrho na. Ok, maiv no win pais na. Win pais lawm. Ok, zoo li sawv daws pom na yom, pab vaj ntawm no yog 164 no, twb poob li uas 3 lab tawm na, yus ham 4 lab ntawd lawm na, ces yog xiam yog ob maiv xwb ne, xiam ob maiv xwb ces kuj yog ib qho thiab tias koj nkag siab no ces koj kuj trade ib pliag xwb los yeej muaj kam lais li no tau na, nws yog ib qho yooj yim thiab. Tiam sis ua ntej yus hais tias yooj yim no mas yus tsum tau xub xam kom nkag siab na, yog koj xub xam tsis tau nkag siab zoo koj cia li tau los trade xwb no ces yeej tau yam nkaus thiab, vim hais tias tsuas yog kod xwb kod khais xwb na, tab sis koj tsum nkag siab hais tias xav hej kod xwb yog li cas, xav hej kod khais yog li cas, koj tsum nkag siab qhov no na. Ces kuv ab thib npaim me ntsis qhov no qhia na yom, xus no peb pom tias nws ntsuab liab tiv pais li tias ntsuab ntau, tab sis qhov no peb saib tias nws liab na, nws liab xab lab mus mus los ob maiv liab ob maiv ntsuab, qhov no twb raug das pais tab sis nws yog theej khu yom, rov qab liab los mus thiab ces tau pais kod khais xwb no na. Ces qhov no yog pas xub kas thiab yus xub xam tas li thiab tsum saib tas li thiab na. Ok, ces uas twb muaj kam lais li sawv daws pom na, ces yog tias leej twg nyiam technique thiab nyiam trade no los kuj xa maj coj mus xub xam thiab saib ua kev kawm mus los tau na. Ces ib qho ntxiv yus tsum xub xam kom nkag siab uas thiab tsum hab tau khon xiaj mam li pais li no trade no thiaj li na, vim hais tias nws muaj khon xiaj heev na, yog koj tsis nkag siab thiab tsis muaj pas xub kas no ces tsis nab nam koj trade li no thiab na, vim hais tias muaj ua kaj thiab koj yuav tiv lub yuav laab phoj los koj nyiaj yuav tag nrho los yeej tau na, vim tias koj tsis tau nkag siab na yom. Ces nab nam xub xam kom nkag siab thiab muaj pas xub kas ua ntej tso na. Ok, ces ib qho ntxiv yog tias twg xav xub xam thiab xav trade no los ok, xa maj los kawm ua ke, los yog tias comment rau qab no los xub xam los kawm los tau nkaus na. Kuv yeej phom yuav qhia rau sawv daws txhua txhua leej tus twb ua nyiam kawm na.